Cov phooj ywg na, tsoom phooj ywg sawv daws na, poj niam mas siab phem tiag li na. Thaum yus muaj ces nrog yus noj, ntxuav tes ntxuav taw dawb pw tab sis mas txog thaum tsis muaj nyiaj tus txiv mus zog no los tus poj niam tseem khiav rau los nrog mus pem Suav na. Ces kwv tij neej tsa sawv daws tuaj xauj xauj tsev, thauj tej khoom vaj khoom tsev no coj mus tseg xwb na. Ntawm no ces yog ntawm xav Mos Toob na, nyob peb teb chaws Nyab Laj no, nyob xav Mos Toob yuav mus nyiav tawm Niam Npias na. Ces ntawm no ces yog txoj kev tshuam mus rau tom peb lub xav nyob tom no na. Ho rau ntawm no ces txog yog txoj kev loj tuaj nram Niam Npias tuaj mus rau Mus Nyev. Ces lub tsev no yog lub tsev thaum ntej mas yog tsev kho tsheb os, ces lawv cia li muab cov no muag tag ces poj niam cia khiav. Niam siab phem tiag tiag, khiav Suav teb tag li na. Nrov txoj kev na, tsev ces yog lub no. Kho tsheb li, tab sis mas poj niam siab phem poj niam khiav na. Siab phem tiag. Ntim cov khoom no los tsev xwb. Ces yog txoj kev loj na, kev loj pem los mus ntawm nrad, ntawm no los mus tim zos, zos ces nyob tid na. Tej chaw noj chaw haus li no, peb lub neej Hmoob tsis zoo no xwb, ces kuj tau lawm na, tab sis mas siab phem tiag tiag khiav tag hauv lawm na. Zaum ib mas, no yog faib ub los mas hais no yog muab tau plaub caum yuav mus them nkaus, rau caum yuav mus them nkaus. Mas ib leeg them 14 no mas suav tag los yog tsav tsheb tuaj them tsis tau rov qab ntxub tas li. Yog tus ntau, tsis muaj nyiaj them no cia teev cov lus. Chaw no haus, sab tom no ces yog mus rau tom nkawd tej chaw noj, chaw pw, chaw tawm rooj. Lawv hoob pw hoob no na. Mus rau no rov qab mus rau saum tsev poj niam mas txhob ntseeg siab tag tag rau nws na. Lawv khiav tag mus lawm li ces tus txiv mus zog, niam khiav tag, muab tej vaj tse no muag tag, tej khoom no, paub lug no xwb. Khoom tsheb cov no xwb. Poj niam khiav tag ces vaj tse nqha tag li na. Chaw no, no. Los rau ob xyoos no pluag twb tsis yog pluag, tsis pluag kua txob kiag, tsis muaj kua txob no tau mov kiag na. Tsis tshuav, tsis tshuav tej nyuag no li. Koj ua daim teb huv no, yog qhov no xwb mas zoo koj nyeem tsis yuav koj nyeem. Koj kwv hu maiv rau yog mas, ua ntawd tas yog ces ua yog thaum ntawd ces qhov teb. Qhov no xwb mas tsis muaj dab tsi, qhov no cov no yog cia tias muab pub tsis yuav. Koj coj mus ua dab tsi? Khoom tsis tshuav dab tsi li, tshuav ib los tsheb thiab. Lub no lub nas tag. Koj Kawg tias qhov no nws yus kawg no, qhov no yog li yus kawg yog nws tsis tuaj tsuag li kuas mees kawg. Nws không phải là tài khoản có là gửi qua tài khoản về. Cái lô này nó chẳng lắm cái gì, cái máy kia thì giá chỉ mười nghìn, nó bảo là giá chỉ một mấy triệu thì mày. Muab pav kiag rau xwb. Lub koob tsheb tshuav mus no. Còn mày thì mày không là không ai phải có trách nhiệm giúp mình làm chứ. Cái chị thì chị nghĩ tốt thì nói thôi, cái này thì nó Tus tsev no tshuav tus tsev lub xov tooj no me ntsis nqi thiab ces poj niam khiav pem Suav no zog ces nws thiaj tuaj ntev ntev tsis them ces nws thiaj tuaj muab cov khoom vaj khoom tsev no zwm tseg no na. Hnub nws los no ces nws nqa nyiaj los ces tuaj them li, mam rov qab muab rau li. Yog li mas koj hu koj ib tug kwv tij tuaj nrog ua ke na. Hu nej tus tuaj nrog ua ke ob leeg ke na. Yog ib leeg ke lwm hnub koj hais tshaj cas kuv kuj tsis pom qab hais lauj. Nej cov koj ntxeev lus no los tsis hais raws lus mas. Hais tus ke na, tsis no koj qhov niag dog dig na koj hais cuag nkaus li koj muab peb triệu nyiaj kuv na. Kuv mas kuv twb zoo siab hlo tias cov no koj khaws tseg hnub puav koj mam li, kuv mam muab nyiaj koj, tseem tsis hais li ob tug nyuag twj kho tsheb no koj ua luaj rau kuv lam yog thiab. Cuag nkaus li kuv yuav muab koj qhov no coj mus yuav, kuv paub yuav tsis na koj cov no. Kuv hais koj, hais koj ib tug kwv tij tuaj ntawm no tuaj nrog kuv zaum no ua leeg ke na, hais li ntawd na. Koj hais ib tug nrog kuv zaum ntawm no ke, kuv ke ib tug nws ke ib tug, nyias ke nyias ib daim ntawv ib ntsis sib khawb mam li yuav na. Yog koj cov twj no muaj nqis npaum koj mas koj yeej los them kuv qhov nyiaj tas na. Tau plaub tsib lub hlis koj tsis los them, koj ua luaj koj rau kuv lam yog thiab. Koj tej maiv ho maiv ub maiv no, koj muab muag tas no, twb tsis muaj ib qho dab tsi kiag, tshuav cov dog dig no tus twg yuav tau lawm, peb cov tsis paub kho tsheb no, koj tej no muab muag xab vus, koj lub 12 triệu no mas tej zaum muaj ib com lawv muab 50 txheeb na, peb muag na. Es koj tsuam khuam ib qho los tsis muaj lus kiag na, kuv hais li koj na.